Agi magkulor asin maugma ang Christmas tree lighting sa Peñaranda Park sa Legazpi City kanakaaging Domingo. Apwera sa parke, dinekorasyonan man magi ng Kapitolyo na naging dugang atraksyon sa publiko. Sa ibong maraot na panahon, si Sherilyn kang barangay Kabugaw saro sa ginatos na nag-abang kan pailaw. Sabi niya, mas magayo na mahiling ang mismong pagbubukas kaini, huli ta syerto ng God na may makasabay ining sorpresa. Masaya kasi Christmas kasi ate, then maka-enjoy siya, tapos maganda yung pandidiwata, sana maulit sa sunod na taon na December para masaya ang Pasko. Si Nanay Jemarie kang barangay 17, maugbang mahiling na may siring ng atraksyon na pwedeng pasyaran sa syudad. Maugmahon ta syempre, dakulon mga activities na pwede natin masaksihan every day. Nangenot sa aktibidad si Albay Governor Edsel Greco Lagman. Para sa ama-akang probinsya, ikinakatabaakan sa iyang puso na mahiling na maugmaan sa iyang mga kahimanwa. Urog na sa imihandaan nindang pailaw asin mga sorpresa. There's a lot of reasons to celebrate life. Lalo na po sa saro sa pinaka-progresibong probinsya sa bilog na nasyon, ang Albay. Importantihon tabi na maaraman ka mga Albayano na ang samuya mga programa nakatugon sa indong mga needs. Bako sa mga wants tabing indo, sa mga pag-iempuhan tabing indo. So muyami tabing ipagkasya kung ano naman tabi ang budget na tabi kami dito sa Albay para po talaga mamatian indo na padaba kamo sa probinsya ng Albay. Antas ang pailaw, inot nang nanaunin mga regalo ang gobyerno probinsya sa 500 na kaakian na presente sa selebrasyon. Nagkaigwaman ng fireworks display na labi man na ikinaugma kan mga paradalan. This year, the provincial government of Albay is placing the limelight to our Albayano children. Aside, of course, from the fact that Christmas is all about the birth of Jesus, our Savior, and celebrating the lives and sacrifices He made for humanity, we have lined up multitude activities which are designated to promote happiness to the kids and the whole family. Mientras tanto, kam Biyernes, pinailawan naman ang giant Christmas tree sa Ninoy Aquino Park sa Daraga, Albay. Si Angel asingkan sa iyang mga barkada, gikan pagklase, diretso ng inabangan ang Christmas tree lighting kan Banwaan. Nandito po kami para makibahagi sa pagsa-celebrate ng this coming na Christmas Day. Si Lovely inibaman ang sa iyang tulong aki sa nasambit na parke, ngani mag-enjoy man sa pailaw. Nakakataba rin ang puso kasi laging parang napapafeel yung essence ng Christmas. Mientras tanto, apwera sa string of lights, giant Christmas tree, bukas naman ang sa indang Christmas village kung sa ipigtatampok digdian mga produkto kan Banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.